Depuis plus d'un demi-siècle, Albano Carisi fait vibrer les cœurs du monde entier. Icône intemporelle de la chanson italienne, il est cette voix puissante et émotive qui a traversé les générations. Ce visage familier qui a illuminé les scènes du monde entier. Et cette moitié inséparable d'un duo légendaire, Albano et Romina Power. Leur amour chanté, leur regard complis sur scène, leurs tubes devenus des hymnes. Tout semblait parfait. À leur côté, des millions de fans ont cru à l'amour éternel, à la magie du destin, à la fusion entre l'art et le cœur. Mais ce que le public ne voyait pas, ce que les caméras ne montraient jamais, c'était la douleur derrière les sourires, la souffrance derrière les refrains, et l'homme brisé derrière la légende. Car derrière la célébrité, derrière les disques d'or et les tournées triomphales, vivait un homme que la gloire n'a jamais vraiment comblé. Un père meurtri, un mari perdu, un artiste tourmenté. Et aujourd'hui, à plus de 80 ans, alors que la majorité aurait choisi le silence et la paix, Albano décide de parler, de tout dire. Enfin, des révélations intimes longtemps gardées dans l'ombre, des secrets enfouis qui, une fois révélés, pourraient tout changer. Qu'a-t-il vécu loin des projecteurs? Quelle vérité a-t-il dû cacher pendant toutes ces années? Et pourquoi choisir, maintenant, de briser le silence? Accrochez-vous. Ce que vous allez entendre dépasse de loin tout ce que vous pensiez savoir sur l'histoire d'Albano et Romina Power. Une confession bouleversante sur l'amour, la perte, le pardon et les blessures qu'aucune chanson ne pourra jamais guérir. Tout commence en 1967, sur un plateau de tournage ensoleillé, quelque part en Italie. Un décor de cinéma, mais une rencontre bien réelle. Lui, c'est Albano Carisi, jeune chanteur à la voix puissante, fils de modestes vignerons des Pouilles. Issu d'un monde rural, façonné par les valeurs du travail, de la famille et de la terre. Il porte dans ses yeux la passion brute, celle des artistes qui chantent avec leur âme. Elle, c'est Romina Power, sublime héritière du glamour hollywoodien, fille du légendaire Tyrone Power et de l'actrice Linda Christian. Née entre les palmiers de Beverly Hills, élevée entre les villas californiennes et les plateaux de tournage. Elle incarne l'élégance, le mystère et la liberté d'une jeunesse dorée. Et pourtant, malgré leur monde à l'opposé, leur culture, leurs origines, lorsque leurs regards se croisent pour la première fois sur le film Nel Sol, quelque chose d'indescriptible se passe. Un électrochoc silencieux, une évidence, une alchimie que ni les caméras ni les scénaristes n'auraient pu inventer. Ils jouent des amoureux à l'écran. Mais très vite, le jeu devient sincère. Les scènes tournées laissent place à des instants volés entre deux prises, à des silences lourds de sens, à des gestes tendres, puis à des conversations nocturnes sur la vie, les rêves, les blessures et l'amour. Contre toute attente, une histoire d'amour naît, authentique, passionnée, presque irréelle. Le chanteur paysan et la fille de star deviennent inséparables. Leurs différences, loin de les éloigner, les attirent irrésistiblement. Et 3 ans plus tard, en 1970, ils se disent « oui » pour la vie. Un mariage célébré avec ferveur, mais aussi entaché de doutes et de jugements. Les cercles mondains américains s'interrogent. Pourquoi Romina, belle, riche et libre, s'unit-elle à un chanteur italien, aux origines modestes? Mais pour eux, les murmures sont sans importance. Nous croyons en l'amour, dira plus tard Albano. Et quand on croit en l'amour, le reste devient du bruit. Ce n'était pas une simple idylle de tournage. C'était un pacte d'âme, un serment entre deux êtres que tout opposait, mais que le destin avait choisi d'unir. Et ensemble, ils allaient écrire l'un des chapitres les plus emblématiques de la chanson italienne, mais aussi l'un des plus tourmentés. Cette union ne fut pas seulement romantique, elle fut aussi artistique, fusionnelle, presque mystique. Quand leurs voix se mêlent pour la première fois sur le single Storia di Innamorati, c'est bien plus qu'une chanson d'amour. C'est la naissance d'un duo légendaire où chaque note devient un battement de cœur partagé. Très vite, le public est conquis. Leur complicité sur scène est palpable, presque magnétique. Ce ne sont pas de simples interprètes. Ils vivent leurs chansons comme s'ils les écrivaient avec leur histoire. Et les succès s'enchaînent comme autant de déclarations d'amour universel. Felicita, hymne à la joie simple d'être à deux. Charazan, rêve éveillé d'un ailleurs plein de douceur. Sisara, promesse d'un lendemain à deux, malgré les tempêtes. Leur musique dépasse les frontières, traverse les langues. Qu'ils chantent en italien, en espagnol, en français ou en anglais. Leurs mots touchent droit au cœur, qu'importe l'origine ou la génération. Ils deviennent des icônes internationales, applaudis à 100 mots, acclamés en Amérique latine, ovationnés jusqu'en Russie.
Mais derrière les projecteurs, leur vie est tout aussi riche. À Celeno San Marco, dans leur maison au cœur des Oliviers, ils construisent un cocon, 4 enfants, une famille unie, une ambiance pleine de rire, de musique et de tendresse. Elle fredonnait en cuisinant, se souvient Albano avec un sourire voilé de nostalgie. Et moi je l'accompagnais à la guitare. On ne savait pas vivre sans musique. C'était notre langage secret, notre façon d'exister. À la télévision, sur les grandes scènes ou dans la chaleur de leur salon, ils chantent. Toujours. Inlassablement. Parce que chanter, pour eux, c'est aimer. Mais derrière les refrains et les sourires, les failles s'ouvrent lentement. Sous la lumière des projecteurs, un drame invisible se prépare, prêt à tout bouleverser. Le coup le plus dur survient en 1994, un séisme intime qui change à jamais la trajectoire de leur vie. La disparition tragique de leur fille aînée, Ilnia Carisi. Âgée de seulement 23 ans, Ilnia était partie aux États-Unis pour un séjour d'études et d'inspiration artistique. Libre, passionnée, elle écrivait, explorait, cherchait sa voie loin du poids d'un nom célèbre. Mais à la Nouvelle-Orléans, tout bascule. Un jour, elle disparaît sans laisser de traces, évaporée dans le tumulte d'une ville envoûtante et trouble. Un témoin affirme l'avoir vue sauter dans le Mississippi, nue, les yeux perdus, criant « J'appartiens à l'eau ». Des mots qui résonnent comme une énigme, un poème tragique, ou le dernier souffle d'une âme tourmentée. Son corps ne sera jamais retrouvé. Pas de tombe, pas d'adieu, juste un vide, un mystère, une douleur sourde. Ce drame n'est pas seulement une blessure. Il devient un gouffre dans lequel leur couple commence à sombrer. Albano, pragmatique, épuisé par les années de recherches infructueuses, finit par céder. En 2013, il prend la décision la plus douloureuse de sa vie. Il fait déclarer officiellement Ilnia décédée, pour tenter, enfin, de refermer la plaie. Mais Romina, elle, refuse l'inacceptable. Elle ne se résigne pas. Elle garde espoir envers et contre tout. Elle voyage encore aux États-Unis, interroge des témoins, publie des appels sur les réseaux sociaux. Elle croit que sa fille est peut-être vivante, quelque part, amnésique peut-être, mais en vie. Une mère sait. Je sens qu'elle respire encore quelque part. Confiera-t-elle, des années plus tard, les yeux embués. Cette foi obstinée devient pour elle une force intime, presque sacrée, mais aussi une fracture de plus dans son couple. Car face à la douleur, ils ne parlent plus le même langage. Là où lui veut tourner la page, elle veut encore l'écrire. Ce désaccord profond, cette douleur vécue différemment, fera vaciller l'équilibre fragile de leur amour. En 2011, dans une interview aussi bouleversante que dérangeante, Albano brise un silence de plomb. Derrière la voix douce du crooner italien, c'est un cri de douleur et de rancune qui s'élève. Un homme brisé par la perte, par l'incompréhension et par des souvenirs devenus des cicatrices ouvertes. Il lâche une bombe. Romina a initié notre fille à la drogue. Quand je l'ai rencontrée, je ne savais pas qu'elle consommait déjà. Je voulais simplement l'aimer, la sauver de cet univers. Une déclaration choc, inimaginable quelques années plus tôt, quand il chantait l'amour éternel devant des foules en délire. Mais aujourd'hui, Albano n'a plus envie de chanter. Il veut nommer la douleur. Et selon lui, cette douleur a un nom, la drogue et Romina. Il ira même plus loin, brisant un tabou familial. Peu avant la disparition d'Ilnia, Romina aurait flirté avec le fiancé de leur fille. Un épisode flou, sulfureux, que Romina démentira avec vigueur, parlant de calomnie, de tentative de diversion. Mais l'artiste ne s'arrête pas là. Ce qu'il livre ensuite est une confession intime, brutale, presque insupportable. Pour la première fois, il ose dire à haute voix ce qu'il n'avait confié qu'à ses proches. La drogue a détruit notre couple. C'est la marijuana, cette foutue légèreté, ce monde parallèle qui nous a éloignés. Il évoque un quotidien devenu instable, imprévisible. Romina, selon lui, enchaînait les joints jusqu'à 4 par jour. Elle riait, chantait, dansait, mais ce n'était pas elle. C'était l'illusion. Et puis, la descente, le silence, la tristesse, l'abîme. Il raconte avoir lui-même essayé, une fois, pour comprendre ce qu'elle cherchait tant à fuir. J'ai fumé, une seule fois, et là, j'ai compris que je perdrais tout. Je n'arrivais même plus à écrire un chiffre. C'était comme vivre dans un monde artificiel. Et ce monde nous a détruits. Ces mots ne sont pas ceux d'un accusateur. Ce sont ceux d'un homme en guerre contre le passé, qui tente désespérément de recoller les morceaux d'une histoire qu'il ne comprend plus. Et derrière chaque phrase, un non-dit, l'amour inconditionnel qu'il a porté à Romina malgré les excès, malgré les blessures. Et peut-être
La douleur de ne pas avoir su la sauver. Après près de 30 ans d'amour, ils se séparent. Pas de scandale, pas de cris, juste un silence digne. Un adieu discret. Mais la musique, elle, ne les a jamais vraiment quittés. En 2013, ils se retrouvent à Moscou pour un concert événement. Ce n'est plus un couple. Ce sont deux artistes unis par une mémoire partagée. Sur scène, leurs voix s'entrelacent comme si le temps n'avait rien effacé. Astérisque, ce n'était pas à cause du passé. Dira Albano, c'est la musique qui nous a réunis. Encore, ils se produisent à nouveau en 2014, 2015 et reviennent même à 100 mots. Non plus comme amants, mais comme légende. L'histoire d'Albano et Romina Power n'est pas une simple romance musicale. C'est une tragédie douce amère, une saga d'amour, de douleur, de perte, mais aussi de résilience. Car même séparés, ils ont laissé dans le cœur de millions un espoir inaltérable. Quand l'amour est vrai, il survit à tout, même au silence, même à la fin. Et aujourd'hui, alors qu'Albano ouvre enfin son cœur, le monde comprend que derrière chaque refrain se cachait une histoire que seule la vérité pouvait achever de raconter.